Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҵарадырра аиаҵәақәа, хәҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медал аиуразы рыхьӡ ҳәоуп. Аԥхынра ааскьаӡеит, ҳазыҟаҵома ҳашәхымц иалагылаз амшынҭалара асезон? Аибабара мырӡкәа иаазго, 47 шықәса раԥхьа иалгаз аушьҭымҭацәа реиқәшәара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы зегь раасҭа иссиру аамҭоуп ахәыҷра. Уи ҳанысит зегьы. Сынтәа абжьаратә ҵараиурҭақәа рыҟны рҵара ахдыркәшеит 2185-ҩык аушьҭымҭацәа. Ахьтәы медал азы рыхьӡ ҳәоуп хәҩык: Емилиа Бениаԥҳа, Адам Дбар, Ниса Сангәлиаԥҳа, Лиа Чагәааԥҳа, Милана Лакәатааԥҳа. Аушьҭымҭацәа реихьӡарақәа удыргәырӷьоит, убри аан ахыԥхьаӡара азҵаарақәа узцәырнагоит. Имаҷуп, избан? Аҭагылазаашьа зыхҟьо аилкаара ҳҽазаҳшәеит. Алиа Чагәааԥҳаи Ниса Сангәлиаԥҳаи хьӡырҳәагақәоуп ҩнык ирзаҩызоу 10-тәи ашьхарыуаа рышколи Аԥсны зегь азы. Аушьҭымҭацәа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазааратә мҩаду ахь шьаҿа ӷәӷәак ҟарҵеит. Ашәҭыц еиԥшу аҭыԥҳацәа рхы-рҿы аччаԥшь ықәуп, рыблақәа гәырӷьарыла иҭәуп. Дара рышьҭахьҟа иаанрыжьит хыԥхьаӡара рацәала аҩныҟатәи адҵақәа, аконтрольтә усумҭақәа, аԥышәарақәа. Аушьҭымҭацәа аҵарахьы, адырра ҿыцқәа рахь иаадырԥшыз азыҳаҵҳаҵара хра злоу ҿырԥшыгоуп аиҵбацәа рзы. Аҵараҿы иаалырԥшыз аихьӡаразы ахьтәы медал аиуразы дықәгылоуп Алиа Чагәааԥҳа. Аҭыԥҳа дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Аҵыхәтәантәи аҵәҩабжьы даара сылахь еиқәнаҵоит, аха уи аамҭазгьы даара сгәы арԥхоит, избан акәзар, сара еснагь исымазаауеит сыԥсҭазаара иахәҭакхахьоу ауааи агәалашәарақәеи. Сырҵаҩцәа раԥхьаӡа инаргыланы сырҵаҩцәа адгылара сырҭон, сҭаацәагьы, дара, сҭаацәа ахаангьы исарымҳәаӡац, бара ахьтәы медал аиуразы бықәгылароуп, ахәшьарақәа бзиақәа ибоулароуп, сара ари схатәы хықәкы ауп. Агәаҭаратә усурақәа ирацәаны ҳаҩит, арҭ аетапқәа ҳархысит, шьҭа аԥышәарақәа ҭины ахьтәы медал иҳауеит. Ҩашьара ақәым, аҭыԥҳацәа рҵарадырра иҵегь ишеихарҳауа, рырҵаҩцәеи рҭаацәеи лацәааихьшь ҟамҵа акыр шықәса ирырҭоз ақәҵаракра ду еихарҳалоит дыррала, ԥышәала, ҽазышәарала. Алиа Чагәааԥҳа лан, Мадина Гогиаԥҳа иазгәалҭеит, ахәыҷы мчыла аҵара узирҵаӡом, ихаҭа уи азы агәаҳәара имазароуп ҳәа. Аушьҭымҭа дҳамоуп, ахьтәы медалла иалго, исҳәар сҭахуп, уи амҩа имариам мҩоуп, аамҭа аҭахуп, насгьы лара ахәыҷы хатәгәаԥхарала иалылхуа мҩоуп, избанзар, мчыла ахәыҷы аҵара узирҵаӡом. Иара агәаҳәара имазароуп. Ҳарҵаҩы, ҳнапхгаҩы, Есма Гиви-иԥҳа, ҭабуп ҳәа ласҳәоит. Ахаангьы убыс лҳәон, Алиа илылшоит, лара убри амҩа ақәлара аҵыхәанӡагьы илгоит ҳәа убыс, агәыӷрагь сылҭон, сара уиаҟара исҭахымзаргьы. Лара есымша абас дҳавагылан. Егьырҭ ҳарҵаҩцәагьы аџьабаа ҳадызбалаз абарҭ ашықәсқәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, рџьабаа бзабан Анцәа ирԥигалааит. Алиа Чагәааԥҳа класск аҿы длыдтәалоуп Ниса Сангәлиаԥҳагьы, лара ахьтәы медал аиуразы лыхьӡ ҳәоуп. Лхықәкы анагӡаразы маҷк ауп илыгу, ашколтә ԥышәарақәа қәҿиарала илҭир, уи лнапаҿы илоуеит. Сара актәи акласс инаркны, хәба-хәба ҳәа салгон есышықәса, аха уи сара сҭаацәа ракәӡам, сара схала исҭахын ибзианы сҵарц. Хәыҷык сшәоит, ҳәарада, аха сара сгәы иаанагоит, зегьы ибзианы имҩаԥысуеит. Сара сзанааҭ аекономист алысхит, насгьы сара исҭахуп Москваҟа сҭаларц, Москватәи аҳәынҭқарратә аргыларатә университет. Изыԥшуп аицәажәарақәа еиуеиԥшым урыс бызшәала, аха уаанӡа сҭиуан егьырҭ амаҭәарқәагьы, англыз бызшәа сҭиуан, аматематикагьы. Аҳҭнықалақь аҟны ахьтәы медал аиуразы дықәгылоуп даҽа ҭыԥҳакгьы. Уи Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Милана Лакәатааԥҳа лоуп. Хымԥада, ахьтәы медал аиура мариам, Милана лзы уи акырӡа аҵанакуеит. Ҳәарада, аџьабаа ду здубало усуп, Аха даараӡа угәы хыҭ-хыҭуа, угәаҵԥыҳәаны мацара убри уазнеиуеит 11 шықәса рзыҳәан, убри азыҳәан даара акраанагоит са сзыҳәан. Ҳәарада, сырҵаҩцәа, абар, шьҭа 11 шықәса исывагыланы, абри аҩбатәи сҭаацәа реиԥшҵәҟьа избоит. Убриаҟара исывагылеит, убриаҟара аԥышәа ду сырҭеит. Даараӡа акыр еилысхуан саԥхьаҟа сзусҭазаалахо, аха нас аиҭагаҩы ҳәа еиҳа са иснаалоит ҳәа сгәы иаанаган абыржәы 11-тәи акласс аҿы иалысхит. Ахьтәы медал аиуразы иқәгылоуп Гагра араион Бзыԥтәи актәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Емилиа Бениаԥҳа, иара убас Бамборатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Адам Дбар. Иааизакны ҳтәылаҟны иҟоуп 154 бжьаратә ҵараиурҭақәа. Сынтәа рҵарадырра хдыркәшеит 2186-ҩык аушьҭымҭацәа. Аханатә ахьтәы медал аиуразы иқәгылан 11-ҩык, аха актәи аетап алҵшәақәа рыла уи изахысыз хәҩык роуп. Ишаԥу еиԥш, ахьтәы медал аиура азыҳәан, аразны азыҳәангьы ирҩыроуп аҵара аминистрра ахьӡала агәаҭаратә усурақәа рхатәы бызшәазы, аматематиказы, иара убасгьы Аԥсны аҭоурых азыҳәан. Убри иахысуа ԥшьба-хәба ҳәа арҭ агәаҭаратә усурақәа зыҩуа, ушьҭа илшоит ахьтәы медал азыҳәаны егьи етап ахь аиасра, аԥышәарақәа рыҭира. 11-ҩык ахәыҷқәа ахьтәы медал зоурц згәы иҭаз рҟынтәи иаанхеит хәҩык, агәаҭаратә усурақәа анырҩы ашьҭахь. Акомиссиа иалахәыз раҳасабала сара исҳәар сылшоит, ахәыҷқәа рыҩаӡара цәгьаӡам, ибзиоуп, аха ахьтәы медал зауа ахәыҷы иҩаӡара иҵегь иҳаракызароуп, хымԥада. Еилкаауп араионқәа зегьы-зегьы ишаарышьҭуа иреиӷьу ахәыҷқәа, аха иреиӷьу еицтәаны агәаҭаратә усура анырҩлак, уаҵәҟьа далкаахоит, хымԥада, урҭ иреиӷьу, иреиӷьу. Сынтәа иалго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара амедал ала иалгақәо маҷхеит, хәҩык, уи даара имаҷуп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы-зегьы уахәаԥшуазар. Аԥхьаҟа ҳаԥшуп иҵегьы рхыԥхьаӡара рацәаҩхозар ҳәа. Аҿар роуп Аԥсны аԥеиԥш знапы иану. Аушьҭымҭацәа ирзеиӷьаҳшьоит рыгәҭакқәа зегьы рынаӡара, мышьҭа бзиала иԥшӡоу амҩахь. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Зынӡаск иааигәахеит аԥхынра. Ус анакәха, рацәак агым аҽыкәабаратә сезонгьы. Ҳтәылаҟны ацҭалара аамҭа аартхоит рашәара 5 рзы. Иабанӡазыхиоу аҭыԥантәи амшын аҟәарақәа? Изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа? Арҭ азҵаарақәа рҭакқәа Алхас Ԥсардиа ианҵамҭаҿы. Аԥхын ааира инамаданы амшын аԥшаҳәаҿы зыԥсшьара аамҭа зхызго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацлоит, ирацәаҩуп амшын иҭало амра шәахәақәа здызкыло аԥсшьаҩцәа уҳәа заамҭа қьафла изхызго. Убри аан идырлатәоуп амшын аԥшаҳәа аҭыԥқәа зегьы рҟны аӡҭалара шыҟамло. Уи азы иаԥҵоу зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра сынтәатәи акурорттә аамҭазы амашәыр ҟамлара азын аусура хацнаркхьеит. Аԥсны ақалақьқәа рахадара еиҿыркааит, нас еибырҳәеит, амшын аӡҭаларатә аамҭа иаатхоит ииун 5 рзын ҳәа. Ақалақьқәа зегьы, Гагра ада Гагра, ииун 1 азын. Убри аамҭа аанӡа мызкы ҩымчыбжь шыбжьо ақалақьқәа рыхадараҿы ираҳҭеит ҳдокумент, аԥҟарақәа ишақәнаго иҟазарц азын. Иҟоуп ауааԥсыра аԥҟарақәа ирықәныҟәо, иахьахәҭам аҭыԥқәа рҿ аӡҭалара амашәыр шахылҿиаауа дырны, аҭамларазын игылоу адыргақәа ирыцклаԥшуа, аха иуԥылоит аӡәык-ҩыџьак аилагарақәа аазырԥшуа. Есышықәсеиԥш сынтәагьы иаԥҵоуп аусбарҭа зықәныҟәо аԥҟарақәа хԥа. Раԥхьатәи ахәҭа еиҳарак изыҟаҵаны ишахәҭоу иҟазар акәу аԥсеиқәырхаҩтә пост. Аҩбатәи ахәҭа аӡсара ахьынӡауа адыргақәа гылазароуп. Ахԥатәи ахәҭа аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны акры рҭажьзар иҭыргароуп, ауаҩы ааха инамҭарц азыҳәан. Ахԥатәи ахәҭа адыргақәа гылазароуп аҽыкәабара анауеи анамуеи. Ауааԥсыра ирбаратәы адыргақәа ыҟазароуп, алашьцара ианалагалак аӡсара ахьынӡаҟало узырбо абираҟ хәыҷқәа хгылазароуп, иара убас иалхзароуп анышь маҷқәа рзы аҭыԥқәа. Убри зегьы аныҟалалак, апляжқәа иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡахоит. Ҳара уажәы, нас, аамҭа анааилак, амза 5 рзын ҳара еиҿаҳкаауеит ҳгәаҭарақәа. Ақалақьқәа рахадара зехьынџьара ақалақьқәа рҿы ҳнеины игәаҳҭоит амшын аҟәарақәа, апляжқәа иазыхиоу, иазыхиаму, мамзаргьы арендала измоу ауаа убарҭ аҟәарақәа рҿынгьы игәаҳҭоит Аԥсны иахьаҵанакуаз ахьынџьара. Иҟоуп аҭыԥқәа зынӡаск амшын аҭалара ахьамуа, Аҟәа ақалақь аҟны иуԥылоит ус еиԥш иҟоу аԥшаҳәақәа, иара убас егьырҭ араионқәа рҟынгьы. Еиҳараӡак аӡиасқәа амшын иахьалало зынӡаск иҟалаӡом аӡҭалара. Аҟәа ақалақь атәы ҳҳәозар, Маиак аганахь убра ирацәоуп аҭыԥқәа аӡҭалара ахьамуа. Избанзар, уа амшын ахьыцәқәырԥо аӡҭачқәа рацәоуп, Синопгьы убра аӡиасқәа амшын иахьалало даара ирацәоуп аҭыԥқәа иахьшәарҭоу, уа иҟалахьеит, амашәырқәа иҟалахьеит, ауаҩы дзааҟәрыло. Убра аҭыԥқәа рҿы иргылалатәуп, иагьдыргылахьеит убра аӡы аҭалара шыҟамло адыргақәа, аха есышықәса амшын анацәқәырԥо убарҭ адыргақәа галоит, убри азыҳәан иҿыцны иргылалатәуп адыргақәа, амшын ҭалара шыҟамло. Иахьатәи аамҭазы мҽхакы ҭбаала аусурақәа ирҿуп амшын ҭалара асезон иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәыршәаны аартразы. Ауааԥсыра даара имаҷуп ҳахҟын, аха уажәы ҳара иҳарҳәоит, иаҳа ишәзацаҳҵоит ҳәа, избанзар, уажәы Аҟәа аганахь иаҳҳәозар, ара ҳаихьӡалоит, иаҳа ирацәаҩны иҳамоуп аусзуҩцәа, аӡҭалаҩцәа. Уажәы аӡҭалаҩцәа, аӡхәыҵалаҩцәа хҩык, ԥшьҩык Урыстәыла иҳашьҭит иаҳа аҵарахьы. Абжәы ҩымчыбжь рыла иаҳзаароуп еиҭа, егьырҭ араионқәа рҿоуп иаҳа иахьмаҷу. Аха ирҳәеит, иаҳзацырҵоит аусзуҩцәа ҳәа. Ашәарҭара зцу аҭыԥқәа ралкааразы аусзуҩцәа аԥшаарақәеи агәаҭарақәеи мҩаԥыргоит лассы-лассы. Анаҩс угәуҽанызҵо адыргақәа дыргылоит, иара убас икнарҳауеит иӡааҟәрыло ицхрааразы иахәҭоу амыругақәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҿыцрақәа цәырҵуеит, аха ақәыԥшра иацу агәалашәарақәа еснагь агәалаҟазаара бзиа аԥырҵоит. Аҟәа еиқәшәеит 47 шықәса раԥхьа курск аҿы аҵара еицызҵоз аушьҭымҭацәа. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. 47 шықәса раԥхьа зҵара шықәс хзыркәшаз курск аҟны аҵара еицызҵоз аиҩызцәа иахьа еиқәшәеит. Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ ала аҵара рҵон. Усҟантәи аамҭақәа ргәаларшәо ирҳәоит астудент аамҭа даҽакы ишаламҩашьо. 74 рзы ҳанҭала, мызкы ара ҳаҟан. Ҳаибадырит зегьы тәарак ибзиан. Убри аҩыза аиҩызара шьҭаҳхит, убри аҩыза агәыбылра ҳауит. Аиҳараҩык ҭыԥҳацәан. Фҩык ҳакәын аҷкәынцәа иҟаз. Егьырҭ аҭыԥҳацәа ракәын. Аха урҭ ҳара ҳаҳәшьцәа ракәын. Ешьак еиԥш абас иҳахәаԥшуан. Иҟалалон, зны-зынла акы анырҭахыз, ианҳарҳәозгьы ыҟан, абри абасоуп, абри абасоуп, ацхыраара ахьаҳҭаху ҳәа. Уи азы ҳара ҳахиан есқьынгьы. Абри аҩыза аиҩызара ҳаман. Абри аҩыза аилибакаара ҳаман. Аҵара агәазыҳәара зегьы ирыман, усҟантәи аамҭа аԥсуаа рзыҳәан имариан узҳәомызт, аха дара ирылдыршон аидгылара бзиа аарԥшра, рзанааҭла тәарадатәи аҟәшаҟны акәын иахьыҟаз. Ҳаиҩызарагьы ҳаибабарагьы даара ишьахәын, избанзар, нас ара зегьы иреиҳабыз ҳастароста иакәын, Валера Аџьынџьал, нас сара сакәын, аха зегьы убриаҟара, нас ҳара алатәарада ҳаҟан, аха ҳанеибабоз абарҭ еиҳәшьцәа реиԥш гәыдеибакыло, ҳхыдеибакыло, убыс цәгьала, нас аӡәи-аӡәи ҳаицхыраауан, аԥышәарақәа анаҳҭиуаз, нас аӡәы аҭоурых ихызцон, аӡәы абызшәа ихызцон, аӡәы, нас, алитература ихызцон, ҳлекторцәагьы даара ишьахәын. Избанзар, ҳлекторцәа ҳара иҳамаз иахьа аӡәызаҵәык зыԥсы ҭаны иҟоу Далила Пилиа лоуп. Егьырҭ Анатоли Чыгәа-иԥа Зыхәба уи иԥсҭазаара далҵхьеит, введение в литведение ҳаиҭон, Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа афольклор ҳаиҭон, уи иԥсҭазаара далҵхьеит, Борис Гәыргәлиа зарубежная литература, ҳаурыс бызшәа ҳаиҭон, уи иԥсҭазаара далҵхьеит, Алиоша Кварчелиа ҳәа дыҟан, методика преподавания абхазского языка ҳәа убриаҟара ибзианы даԥхьон, нас рыҿҵаара мариан ҳлекторцәа зегьы. Аиҩызцәа рҵара шықәсқәа раан еиҿыркаауан аныҟәарақәа, ирҭаауан Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа. Дара иазгәарҭоит изҿыз аус аҵара-ҵараҟны изныз амҩа инаваргыланы, реиҩызара агәыԥ зегьы лымкаала ишазыҟаз атәы. Иргәаладыршәоит урҭ амшқәа, аамҭақәа, ахҭысқәа. Зыдунеи зыԥсаххьоу рҩызцәа еснагь ргәалашәараҟны иҟоуп. Ара иашаз, ара ижәбоит, жәла-жәлала ирацәаҩуп, аха убас аԥсҭазаара иҟалеит, иахьа иҳалагылам фҩык ауааԥсыра. Урҭ хьыӡҳәала исызҳәозар, Чкадуа Анатоли, Кучбериа Нугзар, Пилиа Нанули, Матуа Тамара, Ферзба Лиалиа, ҳпоетесса Инна Ҳашԥҳа, абаргьы ҳкурс аҿы дтәан. Џьанаҭ гыларҭас Анцәа ириҭааит, иаҳхаҳаршҭуам, иахьа абра ҳахәаԥшуеит апатреҭқәа, ажәытә патреҭқәа, абарҭ ҳгәалаҳаршәоит, уахагьы еиқәшәара ҳамоуп. Абри, нас, ашықәсқәа, ари ҩышықәса, хышықәса раԥхьагьы иаԥшьаҳган, аха нас аԥсрақәа ҟалеит, егьырҭ абас инахыԥа-хыԥо иааиуан. Иахьа Аџьынџьал Вова абра дыҟоуп ҳастароста, убри ибзоуроуп абыржәы иаарццакны абас аиҿкаара иаԥшьызгаз. Иара иҿгьы уаха ҳаиқәшәоит убра, убас патула, намысла дҳазныҟәеит, ҳаргьы ҳалшола, абри наҟ-наҟгьы абри атрадициа иацҳҵар ҳҭахуп. Ҳаибабара цәгьаӡам, уажәы ари аинтернет ҳақәханы цәаҳәак ҳнықәтәаны аибабара ҳалагеит, егьит, нас, аха иахьцалакгьы иҵегь ҳаибабар ҳҭахын, аха зегь ҭаацәарахеит, алымшара ҟалеит, ачымазара ҟалеит, нас ҳҩызцәа иԥсқәаз ҟалеит, Инна Ҳашԥҳа дҳаццаны ҳазҭахымз аԥсуа поетесса хазына лакәын, егьи Лахьӡ-Лиалиа Ферзба ҳәа дҳаццаны, уигьы лыԥсҭазаара далҵхьеит. Зегь раԥхьаӡа зыԥсҭазаара иалҵыз Нанули Пилиа ҳәа абри ҳалгамҭаз далгеит, лыԥсҭазаара далҵит, даара дрыцҳауп, дрыцҳаха, нас, аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵоит, убри ауп. Алекторцәа бзиақәа ҳаман, рдырра зегь ҳарҭеит, аиаша азыҳәан. Рдырра, ирдыруаз зегьы инаргеит, ҳахь инаргеит. Ари ҳгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан ҳаиқәшәарц, аха иахьа иахыԥо уаҵәы ицоит, уаҵәахьы ицоит рымҳәо, абас иахыԥо, иахыԥо иахьанӡа иааит. Иахьа ҳаицәажәан, уажәы аҭелқәа ыҟоуп, заҟа уҭаху, ҳаицәажәаны сасхны ҳаиқәшәарц абас еибаҳҳәеит. Еибаҳҳәеит, иахьа абра ҳаиқәшәеит, даара гәадура дууп ҳахьеиқәшәаз, зегьы ҳаигәырӷьоит, абри раԥхьа ҳанеибабаз еиԥш ҳаҟоуп иахьагьы. 1979 шықәса азын рҵара аныхдыркәшоз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳәа ахьӡ аиухьан аҵараиурҭа. Дара ркурс аԥхьатәи аушьҭымҭацәа роуп. Абри, нас, ауниверситет аҟалашьа аҭоурых аҿгьы ирдыруеит, шәаргьы ижәдыруеит. Абри аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭқәԥара ари 10 шықәсала ицон. 1978 шықәсазы еиҭа абри еицдырхит аԥсуаа. Абра амитинг дуқәа мҩаԥысит Аҟәа, Гагра, Хабалагь, Мықә зҳәаз еиԥш, Хабалагь Аԥсны ахаҵыхә иҟан убас еиԥш азабастовкақәа рацәаны. Убри аамҭазы, нас, саргьы сыҷкәынан салагылан. Абарҭқәа абриаҟара аԥсуа жәлар еснагь иазықәԥон рхақәиҭра, рхатәы зинқәа. Убри инамаданоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ҳәагьы астатус аиуеит, ҳара убысҟан раԥхьа иалгақәаз ҳауп. Иахьа иҳамоу абри аҭынчра, иахьа абри иҳамоу ахақәиҭра, ари иҳәо мал амаӡам. Иан цәас иҳәоит, ҳабызшәа мыӡуа, ҳаҿиара ҟало, аԥсҭазаараҿы абри Аԥсны хаҵахә ҳәа ажәытәан ирҳәоз ҳабацәа ҭырҭәааны, аԥсуа ида аҳ димоуа Анцәа иҟаиҵааит. 47 шықәса раԥхьа зҵара шықәс хзыркәшаз аиҩызцәа реиҳараҩык ҭаацәароуп, ирызҳауеит рмоҭацәа. Аԥсҭазаараҟны зегь уск-уск рнапы алакуп, реилазаараҟны дыҟоуп арҵаҩы, ажурналист, анаплакыҩцәа уҳәа Аԥсны арҿиараҟны злагала ыҟоу, зыԥсадгьыл иахьа уажәраанӡа гәыкала амаҵ азызуа роуп. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ауаҭҳара асы леит. Абри атәы азгәеиҭеит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк абнахьчаҩ хада Ҭенгиз Џьергениа. Иара иажәақәа рыла, лаҵарамза анҵәамҭазы апарк аҵакыраҟны асы леиуа иҟамлацызт. Риҵа аганахьала, Риҵа хаҭала асы шьымҭан иалагеит, 15-20 минуҭ аҟара абас иара асы мацара. Ибзианы адгьыл ихәнаиеит ҳәагьы иузыҳәомызт, анас аҵлақәа ирықәын. Нас ақәа басаба, уажәы ақәа иӷәӷәаны алеира иаҿуп. Егьыс асы ҳәагьы шьҭаларатәы уамакгьы акгьы аӡамызт. Ауаҭҳара аганахьала ибзианы алеира иаҿын шьымҭан, абыржәгьы алеира иаҿуп, адгьыл хәнаиеит, нас иахьа иаҳнарбоит, иахьа уаҵәгьы. Нас иара интернет излаҳәо алагьы, нас ҳара ҳсаитқәагьы игәаҳҭо, нас убра иҳамоу прогноз ҟазҵо аппаратурақәа иҳамоу, 20, 15, 20 сантиметра уаҵәы убас иаҳнарбоит, нас амш рҽеиҭанакуеит ҳәа ус ҳгәы иаанагоит. Уи илеиз уамакгьы иаанхом, аԥхара аҵалахьеит адгьыл. Иаанхоит ҳәагьы сгәы иаанагом. Егьыс ауаҭҳара асы алеира иаҿуп, Риҵа ибзианы ақәа алеира иаҿуп. Абас лаҵарамза асы леиуа ҳҽеиҟамлаӡацт, нас кырцхқәак леиуан, амш аҽеиҭанакуашәагьы ушәа, нас уигьы уамакгьы ыҟамызт. Аха иара лаҵарамза азыҳәан амашьына хәыҷқәа рыла ауаҭҳара усратәы иҟан, уԥсы ушьаратәы ушьҭа иҟан, аха сынтәа асгьы иқәҵара аҭахӡам, иахьа уажәраанӡагьы асы шьҭоуп ауаҭҳара, џьара-џьара метрак ҳәа уҳәаратәгьы убас, ҭыԥқәа амра хҭамԥхо убас асы шьҭоуп уажәыгьы. Техника аусуратәы уа уасхар асы млеиӡеит, уа атехника аус ахауа амҩа абри аПВ аганахьалоума, егьи ахықәқәа рҿы абахь амҩа рыцқьара ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла, акәымзар егьи асы аганахьала асы леит, атехника хы ҳархәаратәы ус иҟаӡам. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.